Horas. Jadi ope di hamu lega-lega itu turnami. Au hata na tua-tua nama do jolo tunitik sagar lau baik huru-huruan. Jolo sinukun matong marga ni lega-lega itu turnami. Asa tabu hida namar situ tuturan. Kami mah apara sedoli lega-lega tutur dia kabar tuturani di kita sadhukna molohami tulang nehelamu marga manik mahami lima peparna nami na marata bermanasada sidak malate hami apara sedoli. Jadi maulate ma dihamu para siduli nami Raja Imani. Dia pola bikion rodo hami. Ima sima tua ni beremuna marga hutabea. Ala takasdo di boto rapmat boto hita dia pola bikion. Dina nong majalo pasu-pasu parbugaso. Beremuna don poru nami. Hata na tua ido Raja Manik namandong. Honpe jabui setok doi margulang-gulang. Manang sedia pe mangalap boru bere munai saya hondoi boru ditulang. Jadi nomor lapatan Raja Manik dia palatikion sisa ada boru mah kita dia palatikion. Gabe Moloro boru nami ontu bagas nih dibuat hela nami tuh dia pun tulang na boru manik mana sida. Alai molo di jolo nami boru tapea mana sida. Nomor lapatan Raja Manik ati boada ulan pamuruata di jolo niarion. Molo pangidon nasida hamu di jolo mani hami matong para siduli muna marga utapea di pudi muna molo pangidon nasida hami di jolo hamu matong para siduli nami mani di pudi nami ope di hamu para siduli nungatung takas hujalo hami marga utapea sinamut di burta nagudangi ada doi dodu ikut pasaton nami matong sebagian ada di namar lapatan sisa ada boru maita sisa data itu jolo ni arion molo tung adong akka haurangan ni akka pergelengan tahun dosma hita lau mabainan naringgan tu jolo ni arion lumobi di rumah tangga yang nakontai awang ata na tua Raja Manik apara sidoli asa si titi matong siopa golong-golong pangarona oti sesadia sinamo diburutai lasma hamu apara sidoli nami matjolon saya mata di Batama manggoi pasu-pasu jalo. Jadi mulai mah dumolo hodok kami tu amat nomor 2 di Batam ala asi dohot holongna na bering-ring uluta dihita na marapara siduli kutabea dohot manik dumolo kami medok mulai di salani para siduli nung mas segudang kujalo kami subuti tarlumobi ma ima sinama di Baruta nasi sada buru mahita apara dari nauli dari naringanom apara sedoli na dua molo hamu di jolo kami ma di pudi molo kami di pudi hamu ma di jolo asa sada tamiak kita marhide di bosat kion berenami naga behelamu borumu nasi sada boru kita asa sada tamiak kita para sedoli di hamu apara nami hutabea songanima di hami marga manik malate godang o pasar torhanami to hamuna sa loob tapara nami utabea pagot na marhal to matutunan daga ta birobian oras sami na majalo tuganda na matong di hamu amang borunami ang mga leya lumobi di bere nami dohot di buru nami takas di boru di pahidut tami nakikatay molo para nami di jolo ami ba di pudi molo hami di pudi amoma di jolo ima atani ada bertakir terlumogi di berenami dot di berenami dot burunami di bangsa kion hami dot putapia sisa datami yang dohami di dok na dua amak dorere anak doi bebere manang burset dia pe alapoi tok na burunami boru putapia so ko boru putapia mau boru di jolo nami kata nami nakiringan do apar nami sisa ada boru mahami do marga putapia jadi melihat mah di tuhatai saya dapat ma na duluan jumpang ma kanizalahan so maburumani maho bolo di jolo nami. Iya. Mau lihat ma pinati ko mahujur dito pinitabian
tu dia bere nami mengalahkan baru nami luju ma atau ngaka paksa mau nanti kau kujur di topi di tabian tu dia mau mengalahkan luju ma atau ngaka paksa mau so ini mahatan nami tiap para sedoli dihita akan merangi salutna kutabea dohon manik so ini memang nami gabi jaloras wow kami macam terta dus marwate gabe ma jadi ukut pada nami samar sejalangan nami dona para siduli nami tulang nami raja imani pada damang manau pertusi Thank you.